Hakim-Hakim bab 1. Susulan kematian Yosua, orang Israel bertanya kepada Tuhan, "Siapakah daripada kami yang harus lebih dahulu menghadapi orang Kanaan dalam peperangan antara kami dengan mereka?" Tuhan pun berfirman, "Yehuda yang harus marah di hadapan. Sesungguhnya aku telah menyerahkan negeri itu ke dalam tangannya." Berkatalah Yehuda kepada Simeon saudaranya, "Marahlah bersama-samaku ke wilayah yang telah diuntukkan kepadaku, agar kita boleh memerangi Bani Kanaan. Kelak aku pun akan marah bersama-sama kamu ke wilayah yang diuntukkan kepadamu." Lalu Simeon marah bersama-sama Yehuda. Maka suku Yehuda marah lalu bertempur, dan Tuhan menyerahkan Bani Kanaan dan Bani Feris ke dalam tangan mereka. Tumpaslah puak musuh yang seramai 10.000 orang itu di Bezek. Mereka menemui Adoni Bezek di Bezek, lalu mereka memeranginya dan berjaya menewaskan Bani Kanaan dan Bani Feris. Adoni Bezek yang melarikan diri dikejar, dan sesudah ditangkap, ibu jari tangan dan kakinya dipotong oleh mereka. Berkatalah Adoni Bezek, "Dahulunya 70 orang raja yang kudung ibu jari tangan dan ibu jari kaki mereka memungut sisa makanan di bawah mejaku. Allah telah membalas kepadaku sebagaimana yang kulakukan dahulu." Dia dibawa ke Yerusalem, dan di sanalah dia mati. Seterusnya Bani Yehuda berperang melawan Yerusalem dan berjaya menawan kota itu, dan selanjutnya menggempurnya dengan pedang serta membakarnya. Setelah itu, Bani Yehuda menyerang Bani Kanaan yang menghuni daerah pergunungan dan di bumi Negeb, dan juga mereka yang mendiami kawasan tanah rendah. Lalu puak Yehuda menyerang Bani Kanaan yang mendiami Hebron yang dahulunya bernama Kiryat Arba, dan menggempur Sesai, Ahiman, dan Talmai. Dari sana, mereka marah lalu menyerang penduduk Debir. Nama Debir sebelumnya ialah Kiryat Sefer. Berkatalah Kaleb, "Sesiapa yang menumpaskan dan menawan Kiryat Sefer, kepadanya akan kuberikan anak perempuanku, Aksa, sebagai istrinya." Otniel anak Kenas, adik Kaleb, menawan kota itu. Maka Kaleb memberikan anak perempuannya Aksa kepada Otniel untuk menjadi istrinya. Pada waktu perempuan itu datang kepada Otniel, dia memujuk suaminya untuk meminta sepetak ladang daripada ayahnya. Ketika perempuan itu turun dari keldainya, Kaleb bertanya kepadanya, "Apakah yang kau inginkan?" Jawabnya, "Berilah aku berkat. Ayah telah menempatkan aku di tanah Negeb. Oleh itu, berilah aku juga beberapa mata air." Maka Kaleb pun memberinya mata-mata air di sebelah hulu dan hilir. Maka Bani Keni, yaitu keturunan ayah mertua Musa, keluar bersama-sama Bani Yehuda meninggalkan kota pokok kurma, menuju ke gurun Yehuda di tanah Negeb berdekatan dengan Arad, lalu mereka bermastautin dengan penduduk di situ. Seterusnya, Yehuda bersama-sama saudaranya Simeon menyerang Bani Kanaan di Zefat. Kota itu dimusnahkan dan diberikan nama baru, yaitu Horma. Bani Yehuda juga merebut 3 lagi buah kota, yaitu Gaza, Askelon, dan Ekron, masing-masing dengan seluruh daerahnya sekali. Tuhan menyertai Bani Yehuda sehingga mereka turut memiliki wilayah pergunungan. Namun, mereka gagal mengusir penduduk di kawasan lembah yang mempunyai rata besi. Mereka memberikan Hebron kepada Kaleb sebagaimana yang dijanjikan Musa dahulu. Lalu Kaleb mengusir 3 orang anak Enak dari situ. Bani Benyamin juga tidak mengusir Bani Yebus yang mendiami Yerusalem, malah sampai sekarang Bani Yebus masih mendiami Yerusalem bersama-sama Bani Benyamin. Demikian jugalah Bani Yusuf menyerang Betel, dan Tuhan menyertai mereka. Bani Yusuf mengintip kota Betel, yang dahulunya bernama Luz.
Berkatalah para pengintip kepada seorang lelaki yang keluar dari kota itu, "Tolong tunjukkan kepada kami jalan masuk ke kota ini, dan kami akan melayan kamu dengan baik." Lelaki itu menunjukkan jalan masuk ke kota itu kepada mereka. Lalu mereka menyerang kota itu dan hanya melepaskan orang itu berserta seisi keluarganya. Orang itu pergi ke negeri Bani Het lalu mendirikan sebuah kota yang dinamakannya Luz di sana. Nama itu kekal sampai sekarang. Bani Manasye tidak menawan Bet-Sean ataupun mengusir semua penduduknya. Demikianlah juga di kota-kota Ta'anak, Dor, Yibleam, dan Megiddo yang ditawan, namun para warganya tidak diusir karena Bani Kanaan berkeras untuk terus menetap di bumi itu. Setelah orang Israel menjadi kuat, mereka menjadikan Bani Kanaan buruh paksa, namun Bani Kanaan tidak dinyahkan dari bumi itu. Bani Efraim pun tidak menghalau Bani Kanaan yang mendiami Gezer, dan Bani Kanaan terus tinggal di situ bersama-sama mereka. Bani Zebulon juga tidak mengusir penduduk Kitron dan Nahalol, tetapi seluruh Bani Kanaan dibenarkan terus menetap di tengah-tengah mereka dan dijadikan buruh paksa. Bani Asher tidak menghalau penduduk di daerah-daerah Ako, Sidon, Ahlab, Akzib, Helba, Afek, dan Rehob. Tetapi Bani Asher tinggal di tengah-tengah Bani Kanaan, yaitu penduduk tempatan yang tidak diusir dari bumi asal mereka. Bani Naftali tidak menghalau penduduk di Bet-Semes dan di Bet-Anat, tetapi mereka menghuni di tengah-tengah Bani Kanaan, yaitu penduduk asal itu, yang dijadikan mereka buruh paksa mereka. Bani Amori memaksa Bani Dan berpindah ke wilayah pergunungan dan tidak membenarkan mereka turun ke kawasan lembah. Akan tetapi, Bani Amori berkeras untuk tetap diam di Gunung Heres dan di Ayalon serta di Saalbim. Namun begitu, setelah Bani Yusuf semakin kuat, Bani Amori juga menjadi buruh paksa. Adapun sempadan negeri Bani Amori itu meliputi kawasan curam Akrabim yang menanjak dari Sela ke atas pendakian lagi. Hakim-Hakim bab 2. Maka pergilah malaikat Tuhan dari Gilgal ke Bokim lalu berkata, "Telah kubawa kamu keluar dari Mesir dan memimpin kamu ke bumi yang kujanjikan sebagaimana ikrarku kepada nenek moyangmu. Dan aku telah berkata bahwa aku tidak sekali-kali akan membatalkan perjanjianku dengan kamu. Tetapi kamu janganlah mengikat perjanjian dengan mereka yang mendiami bumi ini. Hendaklah kamu robohkan mazbah mereka. Tetapi kamu engkar. Mengapakah kamu berbuat begini? Maka aku juga berkata bahwa aku tidak akan mengusir semua orang itu dari depanmu. Tetapi mereka akan menjadi seperti duri dalam daging, dan Tuhan-Tuhan mereka akan menjadi jerat bagimu." Setelah mendengar kata-kata malaikat Tuhan itu, orang Israel meninggikan suara mereka dan menangis. Maka tempat itu dinamai Bokim, dan disitulah mereka mempersembahkan korban kepada Tuhan. Setelah Yosua menyuraikan khalayak di situ, maka pergilah orang Israel itu untuk menduduki tanah pusaka yang menjadi milik masing-masing. Umat itu beribadat menyembah Tuhan sepanjang zaman Yosua dan sepanjang usia para tua-tua mereka yang masih ada selepas kematian Yosua, yakni mereka yang pernah melihat sendiri segala keajaiban yang dilakukan Tuhan demi orang Israel. Maka hamba Tuhan, Yosua anak Nun itu, mati pada umur 110 tahun. Dia dikuburkan di daerah yang menjadi harta pusakanya di Timnat Heres di pergunungan Efraim di sebelah utara Gunung Gaas. Setelah seluruh umat seangkatan itu dikumpulkan bersama-sama kaum leluhur mereka, muncullah keturunan yang tidak mengenal Tuhan dan segala perbuatannya demi orang Israel. Kemudian orang Israel melakukan kemungkaran di mata Tuhan dan menyembah Baal yang disembah oleh bangsa-bangsa di sekeliling mereka. Mereka meninggalkan Tuhan
Allah nenek moyang mereka yang telah membawa mereka keluar dari tanah Mesir, lalu menyembah tuhan-tuhan yang disembah umat lain. Dengan itu, mereka membangkitkan murka Tuhan. Demikianlah mereka membelakangi Tuhan, lalu menyembah Baal dan Asitoret. Maka bangkit serta maraklah kemurkaan Tuhan terhadap orang Israel, lalu Dia membiarkan mereka dianiayai para penjara. Seterusnya, Dia menjual mereka kepada para musuh, sehingga mereka tidak sanggup lagi bertahan menghadapi musuh mereka itu. Tangan Tuhan menentang mereka setiap kali mereka marah bertempur, dan mendatangkan malapetaka kepada mereka, selaras dengan peringatannya dan ikrar yang dijanjikannya kepada mereka. Oleh itu, mereka amat terdesak oleh kesukaran yang dialami mereka. Maka Tuhan membangkitkan hakim-hakim yang menyelamatkan mereka daripada penganiayaan para penjara itu. Namun begitu, mereka tidak mengendahkan para hakim dan melacurkan diri kepada tuhan-tuhan lain, serta menyembahkan tuhan-tuhan itu. Begitu cepat mereka menyimpang daripada jalan yang diikuti nenek moyang mereka yang taat akan segala perintah Tuhan. Setiap kali apabila Tuhan membangkitkan seorang hakim untuk mereka, Tuhan menyertai hakim itu dan menyelamatkan mereka daripada tangan musuh mereka sepanjang hayat hakim itu. Ini atas sebab Tuhan berbelas kasihan mendengar rintihan mereka yang teraniaya dan tertindas. Tetapi apabila hakim itu mati, mereka berbuat jahat semula, malah jauh lebih jahat berbanding dengan nenek moyang mereka. Tidak serik mereka terus menyembah tuhan-tuhan lain itu dan tidak meninggalkan kedegilan mengingkari perintah Allah. Maka ternyala dan maraklah api kemurkaan Tuhan terhadap orang Israel, lalu Dia berfirman, Kerana bangsa ini melanggar perjanjian yang kuperintahkan kepada nenek moyang mereka dan tidak mendengar firman-Ku, Aku tidak lagi akan mengusir apa-apapun bangsa yang masih ada di negeri ini ketika Yosua meninggal. Dengan itu, bangsa-bangsa itu dapat menguji sama ada orang Israel mengikut jalan Tuhan sebagaimana yang dilakukan nenek moyang mereka ataupun tidak. Demikianlah Tuhan membiarkan bangsa-bangsa itu tinggal di situ dengan tidak segera menghalau mereka. Malah Dia tidak menyerahkan mereka ke dalam tangan Yosua.